Bubagrani imangno baithang khlainani tei lukurokni samo tongwi chubachu khlainani swmai tanglaimani yagulo Tipra Mothani adongrok juda juda lama twi khe luku hamkraini bagwi yak phologwi tongo. Abo hai kheno tangsalobo 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak East Basaibari Gopalnagar 2 nong ward ni thwi thangjak bukhuk Radhaboli Debbarmani maikhlai pandani bagwi thansa khe thangwi nukhungo samung homung chuba rwlaikha Tipra Mothani adongrok. Aro thangwi manjagwi kha Khowai Zonal Chairman Bishu Debbarma, Tipra Motha Khowai District ni Working President Trithi Debbarma, YTF District Secretary Sumal Debbarma ni khobwi kubuni Tipra Mothani adongrok. Sir, tamni bagwi norok chubana nangkha tini o chini takhuk nukhungo phai da sagari. Belai kheno hambai chini media persons no. Chwng chubana nangkha mane chwng thanai salnwi saltham sigang chwng phaikha bong nukhungo, boni chakrajwk khoroksa chini bukhuk Radhaboli. East Basaibari ni ward nong 5 ni. Chwng sigang rogo bono chubajak kwchangma jora rogo, taklai bo haino hai kwchangma jora phaiphuru chwng bono muitu khaimani bisingtwi chwng saimankha bini langma sachwi thangjak kainai. Abo hai khwnawi chwng thanai kisu din sigang boni nukhungo chuba phaikha, aphuru chwng nugwi mankha, bong nok rogo bo jotono chukya mang bini sajla chwng bo yak paralysis wngjak rok nugwi chwng belai khairok suchu nugwi no. Chwng tini pal khai chini ojani amchaini borok rok, chini takhuk bukhuk joto bai pal baksa khe phai chwng bong nogo phai yakhno bongni 13 din rokni bagwi kaisa bongni kirtan rok khaijakna bagwi chwng kaisa saya tangnai hinwi phailaikha, aboni bagwi chwng tini chubalaikha bong nukhungo. Hingkai abono chwng tini chubalaio mane omo hai. Chwng tini media o phaikha ba baksa baksa question raise khaimano abo hai. Chwng media o phaimani karon omono kaisa tei kaisa omo hai khe chubalainani kha bwcharinani bagwi, encourage khainani bagwi abo se chini naharmung. Aboni bisingtwi kheno bubagra haste gwnangwi joto borokno no chubanani bagwi bo sawi tongmani bisingtwi chwng tini hayung gwnangwi chini haste gwnangwi nugwi tongo tini kaisa tei kaisa no chubathani kebo mane bwkha aswk wng lailiya, belai no kha bwchalaiwi no agok lai phailaikha, hwnkhe abo haino chwngbo tini omo hai khaima bisingtwi bibinno jaga rogo, chini para amchai rogo, jotono bwskangni sal rogo omo hai jaga bwchaui agogwi phaiwi chubanani o kha bwcharina bagwi chwng tini uansukmung. Sir ni sinimung khe sagari. Ani mung Bishu Debbarma, Khowai Zonal Development Committee ni Chairman. Hambai.